Ah, ingnan lang kay hilak, di mo hilak. Sige yun. Sige yun. May klaro ay. Di man ta koan sa kamera. Asus, ni naniid maritis jud kayo tanaw. Liwat-liwat. Ay, ang mata nagtuyok. Liwat-liwat kay grandpa. Antara. Kinsa si grandpa? Kinsa si grandpa? Asa grandpa? Tawaga daw grandpa. Pinatanog sa kamera. Eh, tawaga daw grandpa. Where are you? Lala. Pangitaan si grandpa, be. Ay. Beautiful eyes pag yun. Oo. Sugat, mang kilay, ay. Uy, pangita daw si grandpa. Atik-atik. Pag cute-cute. Yagaon mo ko, uy. Wala na, tik-atik. Asa si grandpa? Pangita si grandpa. Na, grandpa, where are you?